Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Hidipi along Unity, Victory and Prosperity Rally amei kepaman pon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council MAC tin along Unity, Victory and Prosperity Rally amei kepaman pon asonsi lakhai 21 Borjan MAC constituency Hidipi Mirjeng kepathu aklam along Unity, Victory and Prosperity Rally amei kepaman pon along aluhi sarpo aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Amarsing Tisso, EM Surya Rongphar, EM Ritesh Enghi, EM Richard Tokbi, MAC Kadom Terangpi, lapen EM, MACs do-an pen danglok KAAC Board Chairman atum lapen rong asar pen danglok man pen kedo kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along Borjan MAC constituency angkang non kacharibom BJP rat chari asong atum ason son kachingthur asai amo, Lahorijan PWD IB, BDC Bhawan, BJP Mondol Saheb ingpu ponlo. Sonsi Rongplimplam along Bonglong Terang akumlin pen Memorial Park, Rongthilu along Auditorium Hall kekimji aphan long-e sompot. Aphi rat ameipi paman ponsi Borjan along Asansol Tower, me, lang, hemso pen chenglok kachingthur asai amo keklem ponji mei along ningje pon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. এই যুৱ মহোৎসৱত আমি ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতি আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। ৰাষ্ট্ৰপতি আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ আগতে চিফ মিনিষ্টাৰে লিখিত হিচাপে দিয়া হৈছে। গতিকে আজি ফৰ্মেলি আমি আজি ইনভাইট কৰিবৰ কাৰণে গৈ আছোঁ। গতিকে কালি আকৌ ফুলনি সমষ্টিত একতা বিজয় উৎসৱত কালি আকৌ লগ পাম। কালি আমি ফুলনি সমষ্টিত। গতিকে গল্ডেন জুবিলি চেলিব্ৰেশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ chief guest, president of India আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিবৰ কাৰণে গৈ আছোঁ। গতিকে আজি এপইণ্টমেণ্ট আছে আবেলি 6টা বজাত। গতিকে মই কালি ছাৰ, বৰজানবাসীৰ বাবে বিশেষ কিবা স্পেচিয়েল কিবা ঘোষণা কৰিব বিশেষ মানে ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি কাম ইয়াত। Amtereng pen Borgaon kacheleng PWD atovarpi akele kehingno parpik ajok rat atum pen kacheleng kesung nang. Pinpur me ajat asai choklem chodamji setame tovar abang keme kenangsot binong sonsi non malom BJP rat chari asong atum kehangkong development pu alamthe ke konatlo. Rongso rongbot along tovar keme kacheleng longji ke aphi alamlo. Non PWD atovarpi jasemet Lenggiri pen Amtereng lapen Borgaon kacheleng atovarpi akele kehingno aphi anta PWD asai kam atum mate BJP rat chari asong atum langdun prong amek kave ason chekrongdet. Lahenlo ma development pu kehangkong ativi. Lasonsi pini pherangke atum kahumri dam ahut rat atum pen nangkaningjedun ateng ke labangso atovar ke-ik lake ha ASDC ahut nangsemar chot pen ke non an kasemar thekpon longlelang. Lasi Team Karbi Anglong kejapon KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli labangso rat kacheleng kesung pen prapjin pen nangsemar ponvek nangji athe lapuson tovar kehingno parpik ajok rat atum gari, bike accident atum tame dopiklo. Lasi prapjin pen PWD asai kam atum aphan toi pen sai pachiklem pameji aphan setame alanglitum pen kachiningri pedopon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. সোনকালে বনাই দিয়াটো ভাল, ৰাইজৰ কাৰণে ভাল হ'ব, সুবিধা হ'ব অহা যোৱা। বিশেষকৈতো হেৰি, লাইনৰ কাৰণে তেনেকুৱা হৈ আছে। কি ক'ব আপুনি? ক'বলৈতো নাই, এইটো সোনকালে অতিৰিক্ত বেয়া হৈছে ৰাস্তাটো, সোনকালে বেয়াটো ভাল কৰিলে ভাল হয়। ৰাইজৰ কাৰণে সুবিধা হয় অহা যোৱাৰ কাৰণে। APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar atum pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kephapon along akehai Angtong Ingti Kathar ahin pen EM Surjya Rongphar kaningje alam, thiji thinon, klemji klemnon pu alam aputhak lamvoi kipi rat sai klembang atum aphan son kipudun ke jakong kapabopdun pusi pinrem ponlo. Alangli methang ta Ihut isi apor ke rat apharman kachesongpi abangphu lo pusi lamthe along paklangponlo. Lapen alangli rat aphan diya chohang nangji pusi ningjepon. Lapen bangso pherangke amei along pen kachiningri mate lamthe kepaklarpon abangke APHLC ke A group B group ave pusi ningjepon. Lapen neli mang along anta heman me pusi ningjepon. Lapen long walk do or die pu athepi ke-enpon ke kachesong ingtonponpe lapen keche aso atum aphan voter list ingthan thetik ke bangso asai keklem ingtonte pusi ningjepon. Vangbom pini arni krehini plenglo. Laso angbong pen nanglitum laso kachesong nang pu Central Committee pensi kapathek ma mate nanglitum jongjong pensi laso asai kedengponlo? Oi, so. Laso aphuthak along neli ahin pen puji pu abangke, neli angthek ta paklang-olo. Laso asong nangkeman kekim kerang amatsi keche kebi aso amen ingthan nangji, keche kebi aso aphan longle patta ingthan nangji, lapen beha bepar keklem halaso license anta ingthan nangji pusi laso asong ke kekim keranglo. Lahelo anijoklo. Laso aphuthak si pini, rong atok anu kedam sitame laso alamthe pensi vanglo. Lapen rat amei along anta neli ke laso alam ningjepiklo. Lapen, aphijong Central Committee, LA Committee, Constituency Committee, PS Committee chingrumpet, Josing Doloi along ta amei jolo. Hala dapat neli ningjetanglo. Lasi, lake song akemanglo, song aphuthak, pensi non abangke laso abangke klemlo. Lasi, komane komane kopine kaningje pen ahoklo, rat aphan isi, manghumeme abirta ta jape japdetlo tema. Seta, dak ke kamanghumeme alam ke avelo. Itum akemang aphuthaklo. Laso akemang kapachunji aphansi lake keklemlo, dak ke thangta, thangnat ta itum kamanghumeme alam ke avelo. Lapen rat aphan sitame, isi kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung abang lahelo la, hini dokok na pu alam ta. Penang atum ke isi laso ning kokchiri abang dolo. Lasi hini ke lake do-un-elo lake. Kedo-un-e athe abang lalo hini kedoji komantulo. Hala inut abang neli do-un-elo, neli kaprek hemprek si dopo pulo tangte la-ansi hini kedoji mati. Lasi, Kathar sir le punon, neli le punon, neli abang, neli ta lake mathatheveklo. Kathar sir ta mathatheveklo seta neli methang mata neli jongjong namsi chipupo, neli ke akaprek pine hemprek dokoksi laso ajakong ansose padure thulang, pebop thulang puke mathathepinlo lake. Ha emang along ta mathathelang lahai alam ke, hema namdelang lahai alam abang lasi, laso aphuthak bang jok sitame lake ning kebi ning athai masi ave. Tomon jap-oi, kaprek kaprek alam ahut pen ning bimeme alam ta jap-i seta ilitum la, ning bimeme alam an abang itum kroitong nangne, laso abangke ilitum, karju ning athai ta dolang, kapatini ning athai ta dolang, lasi menmen laso abangke kroikre la, ining abangke chipapipedet asonte mesenpo. Itum kachesong ning ajak ding-olang. Lapen, last fight pu nelitum kipupu athe abang lahelo, last fight. Laso kachesong, kapadusi kachesong. Ingdeng hini Thong Nokbe kekat kachepate vothung aji lo charli asong ahin pen kepamanpon. To make quality education and anti-drugs awareness campaign pu athepi enponsi Parokho mate vothung aji Karbi lo charli asong ahin pen patirpiponsi Matijong niphai sirkep adap porphai pho pen pangchengponsi so-arlo lapen sopinso atum aphan ingdeng hini Thong Nokbe kekat kachepate kepamanpon. Labangso Thong Nokbe kekat kachepatepon along bang pharo isi ra phokep abangphu bangphi atum kachepatepon along sopinso anatthu pen tangka lapen kehok alo kechengsi anong-e Sonu Rajpar lapen adunthu anong-e Son Ingti lapen kethom anong-e Serjinong Tisso lapen bangkep abangphu aphan kehok alo pajirpon. Lapen so-arlo anatthu kechengsi anong-e Merina Hansepi, adunthu anong-e Martha Kujur lapen kethom anong-e Rotna Ronghangpi lapen bangkep abangphi atum aphan kehok alo pajirpon. Halapu Parokho mate vothung aji Karbi lo charli asong maiphu Thengtom Tisso ahin pen Thong Nokbe kekat kachepate abangphu bangphi lapen kacherapdun abangphu Baburam Tisso aphan kachoro pajirponsi ingsamjin pen mei pichunpon. Si labangso, marathon race, so ajai mek dengponlo, laso along, choro re-un-e alanglitum aphan, President akehai Thengtom Tisso lapen, Secretary abangke Jirsong Milik, alanglitum secretary ba president lo, laso alogot ilitum kadokave cherap chetodunlo Baburam Tisso pen Sukur Teron alangli ke dak Parokhowa branch lo in charge lo. Lason thakthak si itum la KSA pen kedengpon hedi Make Education and Anti Drugs Awareness Program pu hedi. Laso awareness campaign laso aphuthak pensi kedengponlo pusi itum kevangji ave atum athe la kecho kejun hedi, laso kechere pen chenglok drugs lahai awareness a-campaign itum lahai along pen chepajar cheji aphansi itum laso kekat chepate ma ami pulo si.